nijye ubivuze. Come on, mwamfara tukakira intumwa y'Imana turamwita iki kwanza in our generation. Israel Mbonyi. Oya gumuhagaze. Please stand up. Okay, noneho nimusubiremo niba ajya baha umugisha nimwongere musubiremo. If you know that is a blessing, very good. Celebrate him. Israel. Urutoki rw'Imana rukuriho. The hand of God is upon you. Rutabanye nawe ntabwo bya urabizi na. Without the finger of God, it wouldn't be possible. Uburo tumo turacelebra ibyo tubona Imana gukoresha. We celebrate the works of God through you. Uri reka mbivuge neza. Uri byirato byacu. You are our pride. Narimo ndumva ejo bundi muri Tanzania church banzari ni waruriyo simbizi baririmba ninasile naye Yesu ndavuga ni muturirimbira indirimbo. I had people singing in Tanzania one of his songs, and I was saying, Tanzania, as you're singing our song. So mbabazwa urabona abantu bose turikunda. You see, mbabazwa nuko wayiririmbye bamukomeye amashyi ntibanavuze ko ari yacu. They clapped to the person that sang the song, not knowing that someone who sang the song is Brandon. Numvaga najya online nkavuga ni ntabwo ari ni umunyarwanda witwa Mbonyi. I really wanted to tell them it's not his song, it is for some Rwandan called Mbonyi. Ariko turashima ikiganza cy'Imana ku buzima bwawe. We are grateful to the hand of God over your life. Kuvuga ngo uri byirato byacu nuko tukwirata everywhere. Urakubita secular ugakubita everyone. We're proud of you everywhere. Excellence iri kuri top kandi ukomeze ugende cyane. The excellence is high peak. Ijoro ryo kuri Bonane wazit umunsi nkoreza cya message kirekire kubyiga yari ryari. Wari warayikoze concert je pense. Yes, yari yakoze concert BK Arena iruzura ndangije ndamu ebana narakwandikiye nagusomeye. Nabuze uko mubwira ndahurutura ndavuga ni natansubiza ndongeraho ibindi. He had gotten a concert in BK Arena and the whole stadium was full. I wrote a message and said, if he does not answer me, I will speak so more. Imana iramubabarira ahita aransubiza. So the Lord had compassion on him and he replied my message. Ariko sha nukuruko Imana iguhishe gusa. May the Lord hide you. Nicyo kintu twagusabira. This is our prayer for you. Iguhishe kandi apana hafi kure mababa yayo. Hide you far away in his wings. Ntabwo twiteze kubona habe nagatugira gutya ahubwo twiteze kubona umwambo ukomeza kuzamuka mu izina rya Yesu. See you shooting high and high in Jesus' name. Imana igumugisha mwinshi. God bless you mightily. Hirya deva urukundo
amahirwe adasanzwe waduhaye yo kubana nawe. Haleluya, urakoze mwana.
biriya wategetse bigahinduka byose. Haleluya, haleluya. Yewe mutima wanjye reka njye nkwibarizeho, ese nawe uramukunda wabasha kubihamya? Byose ngaho utere aturirimbe izamaza haleluya Hallelujah. haleluya. Hallelujah. Ndabasuje mu izina rya Yesu. Ndanezerewe kuba hano. Imana ishimwe cyane ko yatugiriye icyizere ikadushinga umurimo wayo. Ndashimira abantekerejeho kugira ngo uyu munsi tuzabe turi kumwe, n'iby'agaciro gakomeye kubana nawe. anyemeza ko ndi umunyabyaha
ese nawe uramukunda wabasha kubihamya ngaho ririmba utere hejuru katuririmbe izamaza zamuka yewe mutima wanjye karame reka njye mwibarizeho ese nawe uramukunda cyane wabasha kubihamya
urakoze Yesu. Hallelujah. Haleluya. Nikirukaruka
nikiruka nikimba Hosana Hallelujah. Hallelujah. Umusirikare niwe utajyasubira inyuma. Umusirikare niwe utajyasubira inyuma. Twambariye urugamba. Twambariye urugamba. Iyo twambariye urugamba. Twambariye urugamba. Twe turanesha. Twe turabanesha. Umusirikare niwe utajyasubira inyuma. Umusirikare niwe utajyasubira inyuma. Twambariye urugamba. Twambariye urugamba. Twambariye urugamba. Twe turabanesha. Twe turabanesha. Umusirikare. Hallelujah. Murakoze Yesu. Yeah, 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 yeah.
Hari ubuzima
asifiwe. Haleluya. Hallelujah. Mana ishimwe cyane, Mana ihimbazwe cyane. Ndanezerewe cyane ko hano muri mugoroba muri Yesu wacu harimo ubuzima. Haleluya. Hallelujah.
안기라 우물어진 바다 이 창부에 이 창부야 메레 마세나제 나제 아미라 안기라 안기로 이 창부에 이 창부야 메레 마세나제 나제 아미라 안기라 안기로 물어지 와봐 이 창부에 이 창부야 메레 마세나제 안기라